Құрметті көрермен, бұл шығарылым 16 жасқа толған көрермендерге ғана арналған, ескертеміз. Силезия медициналық университетінің сексологы Бетта Врубель жыныстық қатынасқа түсудің ең маңызды және ғылыми дәлелденген артықшылықтарын 9-ын атап өтті. Біріншіден, тұрақты жыныстық қатынас адамның физикалық және психикалық жағдайына жағымды әсер етеді, сонымен қатар стрессті жеңуге де мүмкіндік береді. Оның дамуына әсер ететін кортизол гормонының ең төменгі деңгейі серіктестермен физикалық байланыста болатын адамдарда анықталды. Бұл Цюрих университетінің ғалымдары жүргізген зерттеу бойынша анықталған. Бетта Врубель жыныстық қатынас қарым-қатынасты құруға әсер ететіндігін де атап өтті, өйткені жыныстық қатынас кезінде сезім мүшесі серіктеспен әрекеттесуге бейімделеді. Мұндай көріністерге күлімсіреу, уқалау, сипау, аймалау және эротикалық әңгімелер айтуға болады. Сонымен қатар, жыныстық қатынас ағзадағы негізгі антиденелердің деңгейін жоғарылатып, инфекциялармен күресуге септігін тигізеді. Сондай-ақ, жыныстық қатынас иммундық жүйені нығайтуға көмектеседі, жүрекке жағымды әсер етеді, калорияларды азайтып, ұйқыны, ми жұмысын жақсартады және ауырсынуды басады. Сонымен қатар, жақындық кезінде дененің әртүрлі бұлшық еттері, соның ішінде жамбас бұлшық еттері де қатысады. Бұл болашақта іш қатудан сақтайды, сонымен қатар зәр шығару жұмысының дұрыс жүруіне септігін тигізеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.